Bugün mehmanımız Ötkür Pülatov. Assalamu alaikum. Yaxşı mısınız? Sizləriniz. 56 kvadrat, 6,5 milyon. Nima deysiz? 6,5 milyon pul bo'lganda kim qayerga ishlatardi? Birovga arenda to'lasak qachongacha? Tilanchi bo'lib qolsam ham bor birovni qo'lda ishlamaymanmi? Endi nima keldi? Oila haqida gaplashsak. Qizlari ozgina kattaroq bo'limi O'zbekistonga yuborishadi. O'zbekistonda o'qisin. Qizimga hozirdan ingliz tilini o'rgatyapman. Ingliz tilini bilgan odamlarning tushunchasi ancha yuqori. Qizim bu yerda katta bo'ladi-yu. Men uni nazad, O'zbekistonga yoki Tojikistonga borib, qaysi maktabda o'qitaman, qanaqa universitetda o'qitaman, yana tajribangiz nimada to'liq? Ota-onangiz. Ota-onam olib kelgan, keyin biz olib kelishganda. O'sha yerda o'qishdi, o'qitishdi. Ota-ona hamma payt haqmi yoki yo'qmi? Xudoga shukur, ota-ona bilan biz atnashamiz zo'r. Любой temani gaplashib olamiz. Qanaqangdir moment sizni o'tangiz bilan atnashingiz yaxshi emas edi? Начинает носить. Hech qayerdan topolmaysiz o'zingiz. Uy ikkilasi yoqmaydi, yaqin borasi yoqmaydi. Uchib ketasiz bir yoqqa samolyotda, yaqin borasi тоже не то. Все не то. Понимаешь? Yoshligimdan man juda ham samostoyatelman. Допустим, 600 сумга тау болса, кейінгі авто тауылы 1600 сумга тұрарды. Кем ары бүлкі оғырға чықарды. Чықтым цехадан, цехке қарап, ешеге ол тұрпы сигарет чықтым. Айттым, я болды, короче. Зур болды, да. Қиналдым ам, едім ам бір екметті, пүлі. Ikki ukangiz bor, ishlar birga, absolyutно нормально ishlaysizlar. Qanday? Ну как не дружить, не общаться, не работать, ну как? Окупали бір-біріні, оны ені дұрыс оқылады. Ота – это все. Хамаға ассалому алейкум. Бүгін Чойхона подкастының абаттағы соны. Бүгін мехмонымыз Өткір Пүлатов. Ассалому алейкум. Яқшы мұсыз? Сіләріз. Оқыр ұшландыз. Да, енді бұл нәрсе неизбежно было. Сіздан шыққан фикер подкасты ikki kishi olsangiz na TTT более лучше бo'ladi devdingiz. Birinchi o'zingiz bo'ldingiz. Не, более зор бo'ladi emas. Ko'pchilik bilan ham sol gaplashib ko'rdik o'tirib. Orqasar bolalar bilan kelib podkast bo'lgandi-ku. Skandar kelgandi, Oybek boradi. Там еще... Sharif. Sharif, да. Ko'pchilik bilan podkastda ko'rdim. Үш-төрт кіші болсақ, бізге 40 минут бір сағат кем да. Бітті адамлар болса, адам гапіретін адамам ама фікріні айта алады. Беймал ол дейсіз? Да, да. Ма енді яхшы ямал дегенім ба, как бы бітті-бітті болса, беймал ол и ама сауалды жауап топы. Жерде бітті реклама қып өтей, өзіміздің компания. Гөшт, сыфатыға ва нархыға жауап. Чүнкі продукт, махсулот өзіміздікі, өзіміздің махсулот үшін сыфатыға жауап береміз, әр дайым. Москва гэмми бурудым очылганды. Да, янгі елда маза қылып едік. Вот мана вая көрдіңіз кү заказ қалды шу. Қауырғаны картошка пюре білан қарай қандай берді. Тамилионны мәсі енді бұл өзбекшасыға дымлаш дәді. Да. Су солып дымлайды. Зоғы вақ дымланган картошка пюре білан. Бізді қарай қауырғаны сол ма естілсам, қауырғаны ма, ёк қазан кабуп деген ма. Өзбекистонды, Тожикистонды деген болсыз, да? Біз халқылы пішіріші. Ео қазонға болыпты, ео шүру оқырды. Ео шүру оқырды, көпірақ шүру оқырды. Қауырғадан шүру яқы шығады. Немаге қауырғаны алауды шашлыға қауырсы болмайды. Қасоплығы сау ол. Ео немаге? Қозы пистолетігілерді қауырып жүйшеді көрі? Қойы Гушты, бренды, упаковкалыға солып. Ты Рустам Рахмонов, да, ака? Ты создаешь и во многих темах, сферах
на мобиле тенденцию раздаешь. Знаешь ты об этом или не знаешь, или ты в курсе, или ощущаешь, блин, но куб дюля, да. Бошляган наш сенгзал, нам надо перехватить кинга. Поэтому с хотя на грушу упаковку легет, прям сеть лего, общую, прям интернет-магазин лего. Прям. Скоро? Скоро. Мне меньше на скоро определенное внимание. Любой бизнес без внимания, мой лайман, развитие ГГМАС. Внимание. Вот здесь секунды, я на масштабный рог. В принципе, хозер махсат офлайн купаешь. Кейнчалик онлайн купаешь. Гушт, инде, парное мясо. Барбер, адам зовут келіп, өзі кузы білен көрі тарлап, омаса. Шынаға. Да. Енді бізді мұсырмонжілік де шынаға көп. Ата, да, көшілер көп өй, енді көпчілік мұзлатылген көшті емейді. Екі халал ма, харал ма, білішмейді үшін үшін. Бұл асынамда бол бөгені үшін. От, халал көш. Өзіміз дәжі фирманем көрсеткен ма. Фирмаға моллардың нема білен боқият көнімізді біламыз. Мама бормадыңыз, әшіқті. Сіз бораман деймадыз кү? Көрсетім, кеттік бір молланым бұрып, тайын тұзылап келеміз дегеніңізді болар ма? Құда оқылысы. Яның сапар келгеніңізді тайыр көп келін. Этик көп келін өз білім өтті. Бұрамыз, абизатын. Маған мөшілігімді рәсім болы көп қараған. Құда оқылысы, бұ келгеніңізді фирмамызды жүрген көп молларымыз болады. Құда оқылысы. Бұл мақсат. Все? Жынақы. Германия бір нәме болады. Мотивейшн дейді күн. От души, обязательно. Шынағы. Ну, сфатлы көшілігімі керек. Телефон рақамана, манзылмана, келер асыла. Кафе, ресторанлы че? Ресторанлы 100 кілі, 200 кілі, бір афтада біттім ол алмақ че, өлі че? Құла білін асобинный разговор болады. Келіштір берамыз. Үрөзі бор, а? Ай, конечно. Көп, мысол, кафеләге, халол кафеләге еткіз берамыз. Елі ма, көп дей олмайману, етәлі че. Кафеләге еткіз береміз. Мені шы көш темасыға, мол базар темасыға, өзіміздегі мол базарлы бар көп. Сурхандарығыз барғаныңызды бір видео құлып шығару дейсі. Мен шы видеоны көріп, мол базар дүргеніңізді көріп, ешлігімдегі мол базардағы пайтым есімі үшін. Зөр пайтлайды? Мені бұғым обырарды, онамның отасы. Талаптан бұғым? Да, да, обырып. Мен біласынды оқарды, шы мол базарды. Үч тұр қараңғы, еркәкчілі, молы, ба, бұ, далолы, бақыр, чақыр, қол сілтәңгі. Чапонды кей боласыз? Да, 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 қол сілтәңгі. Им бозоры хар шамбы бұлады ма, жұна бұлады ма, олды молы бұлады. Қаты, қаты қырғы, тұр бапчығы болап көәділі. Хам, одамын кел томаша қылады. Үші молы атрофыды, одам гау жұмырақ, чен бошқы молын атрофы неспадан. Молы бұған ұшылап тұрады, мен бұрып айланып келемен бозары, қатта молы топып, нарқыны біліп келемен пас қойым. Біз бұғымына келіп тұрамыз, молының сотылады, кейін бұғым кірім маңғы ертағыда шашлик обереді. Сіз шашлик үшін борарды? Да, конечно. Байрам целый, прайс. Кейін шашлик еп өліп, қайтып кірардық, кейін қассопле келіп, ең қатта молы бұр көп. Manaman dengan mula kelip kita kata kata kasap aku kelip kilar, selolar. Ulang bertur terbius tak apa apa pesa dah lulus tajuk kolam sedemik. Kanca bule tas kilai tadi. Kata s, orang kasta ukos bor. Kata s kelip surat, kata kas. Kanca bule, macam je biar ama orang orti de. Ini nama kita dekaroj. Akit tak sih ukos gapa macam je biar pelunde. Үйкөйе кіріп кетеді, все молы орталады. Ма ұз көзімілі көргендім, сәккізмас, 10-12 ош. Төз 4-ші, 5-ші сүфтегі пайтымда көрген машинар саны. Қасоплы, бақуат пілдор адамын, сізден піліңіз көп бұсы керек. Құда қоқыласы. Өзі әттім сізге, предпринимателді еш қачуан лишний піл ең. Әр дойым нехватка, қарз, оңа қамас ма? Не құды шында просто همونشان خارخل شوند، همه ده خارخل. نه ده. پول دیگه مسیم مثال. نزدیک مثال. همه دکی این دودن. چیکم کی چیکم وحش میاد. ده. و مناسبات. ای، опять же، это отношения. Потому что پول دیگه مس نوسک. تا
Тохтаңды? Тохтаң. Ага. Мана билдик, кышлоқдансыз. Жайдары бола. Өз хақыңызда гапырып бериң. Сіз өз кімсіз? Неге іш билан шұғылданасыз? Бірінші сіз билан таныш болайлы. Мен танимын енді зрительдер билан таныш болайлы. Мен кіммін? Мен ісім Өткір Пулатов, жасым 30-да. Тожикистонда туылған, милләті өзбек. Хозирда Россиясы фуқаролиги Россия булган бир жигит. Уже, можно сказать, мужчина, 30 лет. Что фарзан? Что фарзаным бор. Да. Ойлам, отонам, кита укам. 2008-й йил, охири 2009-й йилдан бери биз Москвада. Биз энди ошо пайтта уже ишлаганимиз, конкретно кучуп келганбыз. Целенаправленно иштирип, бетте окулады, бетте ошо университет түгөнгөнчө баллы биз жетти. Да, и университет түгөткөндөн кийин, может быть, кайтамыз и подумаем деп, сол оңго. Но отохом билан карор кабыл кылышкан, орзу кылышкан может. Ошо пайтта бир жетти биз, мактап окудук, университетте окудук. Har xil ishlarda ishlab ko'rdik i 2015 yildan beri o'zimizni ishlarimiz bilan shug'ullanib kelyapmiz. Разные проекты были. Офлайн точкадан, интернет проектлар, катта-катта проектлар, и кафе, и кальянные, юкоп. Hamma narsada o'zimizni tekshirib ko'rganmiz. Да, да. Потому что maqsad bitta edi. Jajaga ishlash niyat yo'q edi. Hozir nima ish qilasiz? Hozir bekorchilik. Иш кылган киши болуп, ядан бака, багдан яка. Азыр биз бизнес нимамыз, эн сферамыз, нишамыз оказание услуг. Биз хизмат көрсөтөбүз. Допустим, документальные планеткан ишлерди. Допустим, в данный момент университет болгон болсо, мактап эле, колледж эле, техникум эле, хаммасы ошо образовательный учреждениеге ким баласын киргизмокчу, тайярламокчу яки шундай холатлар болду. Ota-ona o'g'li meditsinaga kirishni xohlaydi. O'g'li, допустим, ertalabdan kechgacha kompyuter o'ynab, Counter Strike o'ynaydi, kompyuterga qiziqishi zo'rda. Shunaqa momentlarda bizni yordamimiz to'g'ri keladi, потому что biz ham bolani, ham onani nimasini hisobga olib, bolani qiziqishiga yaqinroq o'qishlarni topib beramiz. Endi bu birinchisi profilorientatsiya. Но bizda o'zbekchilikda bu narsani tipa o'qishga olib kirish deb nomlab oladi. O'qishga olib kiradi. Да ичким алып кирмейди эч жака. Я сабапчы болмон, түшүнбөгөн жөнүн көрсөтөмө, кыла алмаган документтерди кайып берем и көрсөтөмө кайсы кабинетке барыш керек, кандай кылыш керек. Вот и все. Плюс мында Москвада ва Питерде рус тили мактабларым бар. Рус тили окутуучулары иштешет, дарс беришет болгон. Тайярлайсыздарбы? Тайярлайбыз, конечно. Окушка кириш үчүн. Окушка кириш үчүн. Өзүңөр тайярлап, алып кирип коесуңар. Ондой кылып айтканда. Азыр эмне не только окушка кириш, азыр уй алыш, жер алыш. Шунақа нұмалам ұланам яқылы мұражат қылышады. Енді мамын реклама интернетті бергенім ек. Но адамына келім аслағат сөрейді. Қандай болады, қандай болады. Кредитлі ол үшті, мысал. Мана яқын дептасы. Лизингі, біркатты, бозоры, соты ол үшті ерге. Чүнге ордам керегді, құшылып ордам бердік. Документациян түшінамыз, оқиымыз. Кем біла қандай договор қылышы біламыз. Еші бітірамыз. И вот мен шу жерде сиздан бир маслахат сурамокчумун. Да. Мана офис. Ну, сизде хабарыңыз бар. Бар. А? Помещениени мен шу офисти сатып алмокчумун. 6,5 миллионга. То есть, проходимый жой эмес, двор дейчи. 24 сот ачык, сокулун этаж 56 квадрат, 6,5 миллион. Нема дейсиз? Бу туурасында менин фикрим биласыз, менге интересно Адамлар бізді көреді көн, сіз білі маңын көреді көн, 6,5 миллион пүлі бұғанды кем қайырге ішлетарды. Комментарияға өзгелейді тұмас, чтобы біз шүнелік, бізді қанаға аудитория көрепті и қандай пүл сарфлепті, потому что адамыз отты пүл сарфлашыға қарап, көпінар сайтсы берсі болады, түсініп сіз бұл. Сізді ситуацияңызды келетген болсақ, блин, ака, это бизнес якорь. Якорь бұнау Питерге темазға мос, как раз, да? Якорь ташалғаннан кейін, Это еще бизнес-инзга уй булат, да? И в этом только плюс я вижу. Рога аренда турлесак хачангача. Поэтому пора уже хозглан кат-кат, чукур коқып бизнесе. Джа, бумаса, эрте балалар инзга аренда окелад, да? Сюда им булу буку юрган пайтта. Ну, может быть, да.
Даже если на лет 20 он готовился с ними, да? Никакого минуса. Да, ну, көрамыз. Халы наличка пулы ок. Вообще-то, мана 20% төлеп, кредит кылып, жынаға. Енді, аға сіз арқасынан түсеңіз, бір бала қолын халқыласты. Результат, қолыңызға документ олып, уже банка ипотекасын тулашы бошладыңыз. Все, результат бор уже. Фарқы ол. Ипотека қылы олдыңыз ма, қарызға олдыңыз ма. Зато өзге төлесіз. Да, өзіңізге төлесіз, епасысыз. И все. Результат сделан. Тамам. Да, ну в любом случае, көрамыз. Насып қылса, агар Худо береман десе, берады. Енді манда шынақа көп оқып, нама. Философия дейді көп. Вот, енді ойла хақыда гәпласак. Ойлайыз ма, Россияда. Да. Парзанталы жүрде катта бөлі апты. Да. Көпчілік, масалан, ма қызларымны берді оқытмаймын. Окей. Боларым бошқа түсі, ну, тұйыз, тәрбие олады. Деген гәпла бор. Енді сізді шу сфераға бүгеніз үшін шу сауылы бері апанды. Ма көпізден ешкен ма. Сол қызлары өзгенің қаттар ол бөлімі Өзбекистонға борышады. Өзбекистонды оқысын. Екі болар ең құрды үшін. Өзлерді кем берді? Иш білан. Шүнге нема де оласыз? Бұ қанчалық тұғыры? И сізді мана боларыз қайырды оқи апты? И келіжәкді нема бөлады? Мен шулай хақыды. Зұр сауыл. Маған жүзоқ қала олды бөлігенім ең, но қызым ұжы кәтті болған. 5 жашар, езады, чызады, оқиды, санайды. Конкретті сауылы берады. Почему ты так делаешь тогда, в каких-то нарсалах, да, и уляну полас? Бюрдан Узбекистан окитиш, типа, айтелик, бюрды, мактапларды, подростковый класс, да, там культура башкача, согласен. Но Россия да шунде, ма, шунде, қызымға хозырда инглис тілін үйретеп, ма. Мана мысал, Европа давлатларды, оке, Азиялага, тот же самый, допустим, Индонезияга түшсеңіз, үйірді ингіліс тілін білген адамларының түшіншесі әнші юқары, әнші өзіңе оған, өзің таниды. Түсінесіз? И мау өзіма отырып ойладым, допустим, қызым бетті қатты болады, мауының назад, да? И Өзбекстанға, Тәжікстанға барып, қайсы мектепті оқытама, қанақ университетті оқытама, я даже не знаю, толқы. А қызым үшін это для нее это шаг назад, я считаю. Я, наоборот, английский тілі, китай тілін үйретіп, допустим, и харакат қыламыз, что бүтарапты оқышын будущем. И может, балалар қатты болғанша, может, Европа тарапларда бұрын тамақ таплады. Отанам білам, оборып қойып келема, шетті оқып, шетті әше бір шорады. Потому что назад қиын, әке, вот қышты парасы қынайды. Қызыңыз бірінші сеніп көбірепті, оке, еттен сеніп көбірепті. Отанам яғды, қышты сауық. Свет юг, мавлага кумурга пульжина турамам. Енді бұл білмасам. Бәл келеджекте яқшы болар. Реальность тұхозы олет кам бұл. Если представим, что қызым 5-6-7 сынып, пульжина турыш керек. Ма... Лучше Турцияда мақтап топардым, наверное. Да, сол. Шимы дистанционныға ол өтіп, Турциядан мақтап топып, Турция күчі үшке әрекат қыларын. Или Турциядан бұрында бизнес өтшіке, я не знаю. Қозырча Россияда? Да, қозы енді пока садикді, начальный школын обязательно Россияда. Россияның біз тарафлады, Долгобрудный тарафлады. Физтех университеті бор. Физтех бұл майынды университетлерінің білім айтында. Қанақы түске егеді, допустим. Университетлерінің ішлегеніз үшін біласыз? Конечно, конечно. Построены, да? Фирузаға молы бұқының ішіне қолын тұқып білсе, Неч кило гуш кылышын. Неч кило гуш кылышын, да. Ама университетті документтегі қарап, білама, што за заведение, и камны данны изучать қылып, шу университет ақыдыма, чум олама. То же самое, физтех ақыда гапырганымды, ин, средний азиады, ин күшлі университет. Математика, тіл, квантовая физика, квантовые компьютеры. Будущее, ну, шу университетті выдавать қылышады. Да, да. Бұны мақтабы ем бор. Может, в Мактабе мы ушли, мы посмотрим. Мактабе. Ну, мне куп, ну пандемия на олайлик, мне пандемия да, что ухш масаласта, ухш системаста, как то изгарш поеду, куп чили то онлайн от кого ворште, университетларда, куп укучили онлайн от что, бу дальнейшем будущем, хама нарса построена, мы что не было дома,
Borgan Sarı. Ну, то есть, ама онлайн, онлайн өтіп кетеді ме? Не деп ойлайсың? Масалан, Өзбекстанда тұрып, Англияда, Россияда оқыш мүмкін болады ме? Йоқ ма? Қазір уже мүмкін, но мазызға қандай жауап беруші мүмкін? Мана біз аудитория, Орта Осияны болары, яки рус боларын алатын болсақ, орыслар бізді болмаған онлайн образованиеге тайор емес. Немаға? Тәрбиеде үріп, түртқылап, сөкіп тәрбие қылышкан. Оларды бошта тұрып, бір кім требует қылмаса, 85-90% қымайды ішті. Онлайнға дәрске ем келмейді деген ұқсыз? Конечно, конечно. Сұратын қойып қойдым, видеосын қойып қойдым, подключаться қойып қойдым, и все, башқа шын қойыр ора. Бүйчара ешкәттің малым, ачки бұлан көрмейді, амда кем қандай отырыпты. Онлайн образование. Біттасы бүйерді отырыпты, просто НБ қоймаслығы үшін. Икінші бүйерді отырыпты, ойлы қолышы үшін, оны со вақт соғаты кетепті, лекция. Ортада бұлеткен бауызы бор көп, ілім, талым, үнем-үнем іші ол. Қанаға образование ба кен? Онлайн образование, мы не готовы еще. Алтай үремаз? Да. Чүнәрлі, пандемия халы ұзоғы екен. Әні ота ұнайыз? Аха. Ұларам жерді? Конечно. Ота ұнама ол кейген кейін біз оқылышкен бі? Шәді оқытышты, қарады, боқты, ота ұнау кейген бізі бірінші. Именно ваша за счет этого я еще пойти огор бы сям клинген карор награда самодиман да вот для них потому что много шкур вот она была за отношения мы зор уртолды михер взаимопонимание в любой теме она пришла нам вот уртолды мы не парда юх. Да, хроматизат джой, да, да, момент лабор, сол айтылетін ғап бор, айтылметін ғап бор, мы это знаем, но в основном, бұрын арсы, ғыншысы, орысы, чүммесі, бірінші отанаға келіп, абсурдат қылып, мүмкін үшін не болады, не мақылын епті, қайттан келепті. Сидіп сау ол келді, сол, отана хама пайт хақ мүй, екі оғы мүй? Нема де олар шымауызды? Отауына хақ мұй ол? Әр дөйімді, мысал, сіз ішлерізді маслағат бергенде де, хақ мұй, екі инәкді ел мұй? Отауына маслағат бергенде, они всегда говорят, допустим, олымса, өзің хамасын прекрасны, яқшы білесін. Да, қандай бұлышы, қандай қылышы. Үгер саңге адабрение керек бұлса, екі там, қолап-қолап, керек бұлса, көңілінде орынсан ешпеш шпайт кече тоғыры қарау қабыл құкеген сайын екі шпайт кече машина ешіле бұған промоты, но тоғыры қымағасын. Босы ол, все в порядке. Керек, не өнерсі? Очықша келіп айта олышы. Бізі енді, арзан біз көпірақ, не дейді, понимание қыдырамызды, бұрын бір фікірді, бұрын нәрсаны қымақ жұмсақ, бұр ортыңды бұр айтсақ, сал құрлап қолтылсақ, бізге дәлді болады, кетамыз ол дейді. Бірқыл жөледі, отауынан алдығы келіп, боласы үшін арсаны айтсы, отауына, я өзігі шөмеді, болығы шөмеді, қорқытып, үйілден өріп, дұма қылышы бошылайды. То есть, асуждайды қылышы бошылайды. Бізге, как ұзымам оты, біламан, что балалығы только понимание керек, и все, все нормально. Қанағайындыр момент, сізді отайдың атын женәзі яшымас еді. Борайды жұнақы период. Да, манды... Ман бекорге сауыл бермадым да бұны? Жұнақы период борайды. Манды какой-то дурацкая, тупая обида борады внутри, да. Бұл қанай, обида қанай бөлді, қанай келді вообще? Оны қанай кейін сіз еңі бөттейіз, ман шыла ақыда өзгені кәпілесі? Начнем с того, что сразу могу сказать. Ота – это все. Ота білам, бізден пониманиен, яқшы бұмасы, чүмасы, отаны сал сезмесе, көңіліге қарамасаң, пүлін көп болмайды. Масштаб, бизнес, бабки, пүл, да, соққа. Отаға, и ота бұлан взаимоотношениеге болы. Бұл доказаны, бұл хамма діну, пайғамбарлы, хамма тараптан уже тоғырлап айтып, о дейқілі өзілі өтіп кеткен. Демек, сіздің хайуызды үшін арсы бөлі өткен? Да, да, да. Шүнчі өверіне айтапсыз, да? Конечно. Ма бұл нәрсеге осознанно борып, оқып,
Кираглон, бла-бла-бла, гаплашит, ман, допустим, долго психолог, психотерапевт, ката-ката тренинг лага. Хаган Борганс, психолог лага ген. Проработка именно детства, детские травмы, бало, батарля. Ванда бунарсан ин катасы, ёшлигим да буганага, ванда, кима футбол уйнарным. Мараса казахарды футболга, зур уйнарным на самом деле. И хозрам, агар конно бумсу уйнема, леки. Пластама ханай уйнарды, пока джостик да. Или мана, это дядька майтады, болу, футбол яхшу уйнарды, азы только туйлы да уйнеда халаздар, дейді да. Хулас, футболга казахарды. Кстати, футболга казахаман, и какой-то момент, біз уже ката-ката турнирлерге қатынаса бастадық. Қайсыдыр то ли международный турнир, то ли Қырғызстанда едік, біз Бішкекте, то ли өзімізді Душанбеде международный турнир, қырғыздар білем, тәжікелер білем ойнашымыз керек. Детский психолог, нема хақыда гапырасыз? Травма хақыда. Детский травма хақыда. Да. Ана шу пайтты, маған 12 жас болған, 12 жас болған, 13 жас болған. Шу пайтты, маған футболға основаға маны қоймады, потому что маны бутсым еғуды. Шипованы қаттық, чөпке бутсы еғуды. Ёмғыр башара погода, ма резин өкетеді, ойнау бастым етті. Үші бір асты. И ман заменді қолдым. И ман онымға там қайсыды бола чүті, не помню уже. Үні дадасы оборғанды енді. Дадасы тұрып, балет құрыпты. И купларын дадалары болады. И ма шында бутсам еғуды, почему-то я отца этот винил, шоп айтты. Утро 90 минут уйнамаган сез обида буган ку и ош бала узга нима ла накручи уткаган не дошо пайт обиделарды да и ошо нарсалар шо мисиз 26 27 28 жашларда гынчеше башлады ма уну мана озу 29 30 келип түшүнүп уже кетип тагыр там ичимин топуп ма дейди көңүлү толдуруп нафас алыткан моментке келип айта аламан то что ошондо болгон экен ушул нерсе. Аким узкан потихоньку. Биз энди от дебюти барып-барып отношениянын бузулушуна алып барган да. Эмне кылып айтса? Отношениянын эң бир нерсе непринятие. Аттаргать кыласыз. Гапырган гапы жокмайды, берген иши жокмайды. Өзүңүз алып качасыз, допустим, там ошондой болуп калат да адамзат. И манда кохай бутсы, сол бир кылды аке травма калтайги болады. Бір қылада еще как бы жестче, да? Онасының калтайганды көрады. Енді бір қылада может нанам башқа нәрсе болушы мүмкін. Поэтому ота билан мунасабатты юлгаса болуш керек. Бұны қанағы маслахат берген болады. Масалан, барбір кімдір көріп тұрыпты, кімдір отасының отношениясы яман болушы мүмкін. Қанағы маслахат бер оласыз. Именно маш переломный момент. А я маслахат берет не уж там аста. Йо-йо, вообще, и... сейчас бы на ведь кенску здесь. Ман. Йо, ман, карен, я хорошо. Глубоко рох чун траман, да, карен. Ким дыр отаста масалан хафа. Телефон кылып айтом майды. Мысал. Екен өзіні ичи де бор шынарса. Бор. Вот ичи өзі білен қанай күрәш. Шуақыды. Енді ота нама іш қиған бұлышыдан қатты назар, қандай қылып абит ауып кеген бұлышыдан қатты назар. Авалысы, ну, асурдайт қылыш, ну, там, камчелегені, там, минусын топыш, саңға қоқыны кем берді, да? Саң өзен кем саң деген сауыл кеп шығар. Өзенге өзен бере саң отырып. Саң үшаны намаздан болған бір... Мәртон судан. Существо, по факту, да? Бір махлоқ. И саң намаға отырып, саны яраткан нәрсені обижаться қылышым керек. В первую очередь, мне кажется, это. И второе, не обязательно телефон қылып, түшінтіріп, ескі нәрсені, бір мәртеге там, қозғап, еғлап, қозғап, айтып, қамасын выговорит, не обязательно. Просто телефон қылып, хола-хол сұрап, бұрын яқшы күнуде яқшы іш болған болса, шыны отасыға айтып, сіз яқшымы, тамам, вот и все. Сіз өткен терапия айсақыда айтың маңа? Более чунтур оқсам сізге. Масалан, бүгінге кетіп келіш үшін ам, одам, айтыс көй, ешлігдегі травмасыны, травмасына шоғыланыш керек. Да. Мана шыны, сіз қанай өткенізді просто чунтур берем? Носит. Начинает носить.
Hiç kattan topon mis uzengiz. Uykila sokmaydı, yaka bora sokmaydı. Uçuk itasız bura yaka samolet, yakayan burası тоже не то. Все не то. Понимаешь? И манды унарсы, үшінші фарзандым қолымға қарымда келді. Вот, бірінші кенсі де, еуш бұған бам, хом бұған бам, я не знаю, үшінші фарзандым қолымға қарымда, у меня вот связь внутренняя. И приземлился, маңға жы бобола, боболан, боболары интересно стал. Корни. Корни, да. Связь, родословная связь, и он. Мазахал. И зурнар всяка. И каждому желаю, чтобы шунар саны приобрести, дойти до него. Да, нелегко было, да, тяжело было. Чу магама медляку болды. Но и интересный путь. Ну и как еще не топады барбар. Тоже. Он айсагадаем, микрохоз. Қанағайын соң? Онахон олдыңғы пайтты ісләсәге өшілігімізді. Генерал, четкі установка, четкі вах, дарс бұладымы, іш бұладымы, бізге ерталап, әр күм мәктептен келіп, нөмін өшілішімізді өзіп кетерділі мақсыз көмі. Онахон бізді күшілі жасы, именно чүхур инсан. Взаимопонимание взор. Любой тема лаги оплачу аламыз. Башлигимыздан лики кат хул нумакал тарбия лагалы. Сюсю кыцак мне данг-данг куе-куе варарад лагар, если лишнему позволять кысак. И да, калта игамыз. И в этом ничего плохого нет. Хама игай калта? Конечно. Конечно, да. Да, хозы. Онахом, ману балачаларымга бабулечка. Біз бұна почти ұртығы де өзді, құдағы шүкір. Ұзар айтады там, 5 ошқача королева, король де қатты қылыш керек, 5 оштан там, ағалеші дүрі ошқача. Ала кем де, кем құл де, короче, кем ұртығы де, там, бала тарбелешем, кейті этаплары бұл. Оны қауынан шеткен ба, шынар салам. Мұна малымы, чрезмерное спокойствие, жүдем спокойно, прям. Он хомлова, так он ещё один квартире Габорсану. Там другая аура совсем. Тишина. Да, там вообще другая аура. Это... Лекин, ёш лигде, мсалма, би она, би оте куп яшадым, да, ма, кичкина пайтым, да. То гону кеде, то амакене кеде, там, то уимзга кинамыз, там, да, в Россиян кеганда, то потом ещё туда. И детство какое-то... Узунгу бола пойдем она. Моя ушлигимда самостоятельным. Ой, кичи раз лазову. Этот, пикелатура сали. Ушлигимда, ма джудем самостоятельным. Бигона, думаю, бар бигона, бошка семья, да, посенгас, блин, надо, барбар. Прикинь, сейчас, сикинь, сейчас, харандош, посенгас, барбар, не то. Не чувствуешь, что бошка ганс? Ну, шо, тоғаларымла, қоғанда, уже тоғаларымла, борып шлярдым, лан, автосервисы, да, автосалоны, да. Бензин сотарды, автол, солярка, там, селитра, чего только, мойка открыли потом, замена масла кларды машинам. И тень сакызин сыныфта. Борып кумылаган мото олыбы. Сакызин сыныфта? Да. Бринч кеген жизи деслоис ма? А, окей. Мана шу? Бринч кеген шым, млен, ну, подкаст айтам, йод болады. Намага? Біз бір джурам баларды. Шам билан тавук бозорга чыгып, тавук олды сатты кылардык. Тавук олды сатты. Бу жума күнү чыгып, тавук алып келип, бир апта бокып, кийинки жумага кичкенерак тукумларын алып, жокко чумуп, тавукларга кутуга тыгып, тун койдуна тавук кылып, эки барабарга ашык сатарбыз. Серьёзно? Да. Не поверишь, братан. Допустим, 600 сумга тавук алса, кийинки апта у тавуклар 1600 сумга турарды. Бу алдаш бу? Я методумы зарабатываем. Билмадым, спекуляциямы, билмадым нема де. Шу 10 жаш баланы калласы келген бизнес планды. Уну ар кыл закон, мораль, бул тарафынан улжаш пайта акыл итмеген. Шу каллай келдим, шуну кылыш керек да. Сам гана заработать. Да.
Да, и оно залетело. Блинчи, нормальный сумма на холизге ушлаганда дыма хаган? Ишлап топган нормальный сумма айт. Мен балық цехыда складта бошлық болып шыладым. Мен бір яшымда начальник болдым. Шатта 23-24 башка шыладым анашымасам. Да. Анашу 3 елді ага шүнчәлік көп шылардым, шүнчәлік қаттық шылардым. Шы цехы бошлығы доверияны бергеннен кейін, ойлығы яқшы бергеннен кейін, ерталап етінен кейін, шықын сағат 9-ға шылардым. Продажаларын өзгәртірдім, состав өзгәртірдім, болғаны, харқылып, яңғы позицияла қошып, прям маза қылып шылардым. Кеманы бүркі, шо адам өзі өргәтіп үшін тұрып, кеманы бүркі өргі шықарды. Аш балығы өрлаған сән. Хатя балығы қабыл қылайтығында, 10 келі өзаманды, там, клавиатураны өзгәртір өрген, қатты бос өрген, тіні өлі қошылып кеткен. Балық сатырып-сатырып, оқырыда... Камамат шыққан? Да, камамат шыққан, за счет ошибки во время принятия. И все, маны өрге шықардым, айтым, не, маны тайда стоп, маны кеттім, ашты. Шо чықтым цехыдан, цехке қарап, ешеге олы тұрты сигарет чектім, айтым, болды, короче. Хайотымды дедім, неважно, қайсы состояниеде боламан дедім, даже тоба қалдым. Тіләнші болып қосамам, бұр-бұр оны қолды ішілемеймін, ну и нахер бұл. Үшеп айтты, решение конкретно твердо қабыл қылынғанды, шоннан кейін кеттім. Қиналдыңыз ба? Зор болды, да. Қиналдым, едім бір екі мәрте, пүлді. Күйдім конкретно. Шынды кіріп тап бошладым, зор болды бір екі апта, или там бір екі ой. Потом бум, и все, я полюбил. 4 миллиона, 3 миллиона, просто икс. И овер, овер. Плюс оның білен 60% долг еще. Аузыманы қылып, шылап-шылап береман деген, нема білен кіргенсіз. Точка юх, пүл келіштіген жоу юх, қаш тұрып түніп, еші керек. Зор школа, маза. Ман только с кайфом вспоминаю это все. Шу моменті қанағы режимінің принимады қыз түр кеп қоген? Ана масалан, еш ек, пүл ек келедіген дақпыт, лекен беріш керек. Біріншісі таң олыш, от қиыны, честно. Кем таң олмаса, қочы үрерсе, онна дальше балуды кіріп кете орап, да? Муам осыдан. Да, да. Проблеманы башаразыға қарап, өзіңі ойныңы башарыңы қараған дек, көзіңі қарап таң олышын керек. Бұған шипкаларыңы өзіңі айтшын керек. И потом чықып, екі барабар, үш барабар ішіліп, هر کن توپانی نیست، تو کشونی یابش که هر کن توپانی. کی توش توش که کردم، نوش کیش که کردم. موشم بود، تاکسایت کردم، آدا. دکچکی نرو پیکار نیچام بود، شانه مکسیمال نشلاتم. اونجا یه پوزیشن لکودم، تندر کردم، نوی آکیدم، آخات لکودم، دستافکو پادکلیچیل شلادم، ده اگه یه نشلادم. لعوش کر شپایت این دبیرینش خزم تولگاند، خزم. Он ойым, он бір ойды қотыным бабыл өзге ташап, қотыным ғайтым чықшылесін әм қарыз тұрлаймыз, короче. Ки анашылап ек дейк. Нормально бұл? Да. Ойлы үшін әй біліш келе? А, конечно. Қотын балаша қақыды, мамын өйлеп көрдің, қаплашмаймыз. Ән қотын қақыды, чөнкі бұл өйлемі ұқайды бұл сөйлі личный. Да. Да? Үші ота қастайын. Конечно. Укала бұл атнашыны, маза қаладығын жойым сізге, айнан ікіті үкайыз, бұлан бірге ішлайсызды. То есть, жүдейім көпчілікті муамосы, шу өзлерінің үкалары бұлан ішіл онмасылығы. Ака бұлан үкі бір-бірін таныпын, ну, қанайдыр, мана өзім дейім шын ақа. Ака үкі өртасты қанайдыр барьер бор, қаторы көзгі көрінмейді ғон. И бірге қанайдыр ішіл бөлмейді. Үкажды сөйе мнение, и қажды қочет делать сөйе мнение. А сізді оны қамаз. Сізді екі түк әйз бор, и ісілі бірге абсолютно нормально ішілесілі. И хорошо время проводиді, бірге өтіріп, ну көп, бірге өтірасылы. От қандай? Как? Да, бұл долгая тема. Енді долгий, но полезный ойлай ма? Зоу қаплашсан болады. Енді намасына ұқалы темасы да. Ма ұқаларым бізімді өлімілі ол, бізді зәйім панемайын құдағы шүкір яқшы көздігімесі. Ма ұлайман
был авалас тарбия, вот он нам проделана их работа. Uh-huh. И плюс, плюс в зужин хамам с осознанного возраста, да, я могу, то есть Макс Гермотуккас. Ну как не дружить, не общаться, не работать, ну как? По-другому вообще невозможно. Сайт Канде барьер, який там бояган арган, маузлага, килетком мусак. Ну, сабаба куб. Сабаба нагар елге ташасаңыз, ёшлигдан сол болла катта булетканда, акуконы солыштырып, ана окени кара дарс кылыпты. Сан там дарс кылмайсан, ик оп келдин деп солыштырып, уни яхшы, буни ямонлаш. Да, сол шо пайттан башланат. Кем укоям, она мактетканны көрүп дарс кылган кишиге болот, а? Кишиче болуп вид кылышы башлайды. Муну ака көрөдү. Ака уконы газлайды. Укобора онага жалса кылады, она келип аканы газлайды. Ана шулардан башланады. А потом уже ну дейди, хамманын өзүнүн эгосу бар. Ким буйуңуз кемеди, пас кеткиси кемеди. Хам өзүнүн гапын өткөзүп кеткиси келади. Но ака, ака. И бизам сол плюс тарафымызды олеткан болсак, боягыдай айтамын, авал тарбия, экинчиден биз отдельно бирибизден узак көп жашадык. Демек, жашлык. Азыр иши болуп алганбыз, хамманын өзүнүн фронту бар. И бирибизге кулак саламыз. Мисалы, мага эми кураган телефон кылып иш ташабарады, мага салам кылыш керек. Хорошо, барып туруп кылама. То же самое и в их сторону. И плюс пул масала стайт олама, биз ичип ташаган орада. Вот, ичип оп ташаганбыз просто. Биз пул это для нас, ну, ош там, шурба, оқат дей, там, какой-то, нема дейді, какой-то инструмент, понимаешь? Ага. То есть, біз арамыздағы узыдан, ока-ока, іні, там, жігар узыдан, іштеме қоры боламайды, потому что пүлге біз енді понимаем, что қысаблап, чырайлы қылып, бір-бірімізге прозрачны болып, кейін яшырмаслык керек. Укен канакалыгыны бөлсе, саны канакалыгыны укен бөлсін. Потому что дерді бұрауна бұлса, аны шу саны спасет. Саны узинна, узинны этот спасать қалады. Uh-huh. Айтады, да, айтады, да, блядь. Сан китеп сан дек тарафы, шоу, стоп, дей, шлейді. И он будет прав. Поэтому я вижу вот так, и маны фикрым башында екен. Может быть, ма дейді. Майда гап улыклайт конурмай, оки там чукур кавлап, но мам всегда хамар саны мағызги ичке, вот прям зачем, там шесть зачем деген система бар, олтым ата зачемна оғырып кавлаштырып чүрсеніз, чық билады. И плюс біз уқып урганепміз бірге, біз оғыз учомызам, харқыл яңы навыклайгы урганепміз бірге, үшангаем, может быть. Болу. Болу, да. Потому что интересно, біле строим, Москва катта город, бір өзім өсен қиын мынаған мегаполисті. Хамма ушлы, хамма хитра жопы, хамма пуляш күрады, еч кім шлагысы ел. Манды нукаларым бұла, түр борқы дейман тамам қылады. Уйам аңгайты түр борқы дейді қыламан тамам. И маң қоқлағамдан амзор қылады. Mm-hmm. Чүнкі өнің соқасы, өнің сферасы. Уман келіп көрсетіп, түшіндіріп береді, ака, уманды ішіледі. Монетігі қарай. Мұнысыға итубар бермей қойды енді, түшіндірады. Түшінді, заима понимания бұр, ұзыр күнге чай біргесілі? Мұнан бәген бірге боламыз көнді, өкеларым көнді. Сіз өзіңіз кі әр бұтасын танисіз. Да, маңа тепан көл, қавас қалама ондан бару. Қавас қалама. Маңа бекөрге әмсі ол бермады, айтып, маңда өзім де үшін ақа бол. Вот реально. Посмотрим. Енді сіз шаг қысеңіз, назад қысы болмайды. Я тебя понимаю, мандем, вы больше ешлігімізден, деді, айтамайма, сонымыз кішкеналігімізден мақсыпынан, декрави, тишіліп, кукартырып, даңылатардық бір-бірімізді. Вообще, я уступать кумасын, мана. Ма укам деп авайламастым, акам деп паскетмасын, понимаешь? И даже вот 2012 yil otaxon sanatoriyga ketgan bo'lsa, shu paytlar ham 2014-15 gacha
понимаешь, то есть Макс твердящий, да, мама, ты шлема, салам алейк. Мама пулькировался, телефон хлад. Ну, студент, шлема. А когда там просто тащил, и вернам керек. Или там выходной леда келяда, брав так брат, кроме все. То есть не было особого какой-то связи. Но один день утром, аман, ауди, харомда, Питер и килише, не отхалдым, килдым. По дороге Твери керек Максим олдым. Шазот мам была. А вот шазот была бы с детства брыга. Потому что шазот чинче, олты и тёшли балачи. Маону велегим олды бут хызып, бір турты вишты кучеда юхорды, бір питуну залыны ичеды. Наил, Бобур, Сарвар, там татарин балла борды, брэкданс уйнар. Урс біз мактаптаге, урс мактаптаге борды. Шулан алдыгы брэкданске борарды, шазот кичкене гене. Олды бут хызы обырарды. Кем отона в Россия китті, Макс оп кичті, шазот мамылан қолды. Бәғді тұғым кедем, бәғді амакым кедем. И шазот всегда был со мной. Мактапка борсана, мактаптан қайтышта шазотка бұрымы кутарып келердім, да, допустим. Вам пульджуна тогда бору бұрымы убирардым, йоным убирардым постоянно. А Макс план долго мы разлуки жили. Ну, интересный путь, и манга просто интересна. Нема сабаптан, да, одам лада барьер. Купля даже сабаб не обилмейді, аке? Да, ну, осы глубоко, адер қолап, ну, сабаб көп топыл жи мүмкін, а так, весомый сабаб ёк штам, аке? Да, енді отадан травма қыган, ұрган тамы бұдып, хафа бұлы үрсәк, да? Уқы бұлан ем, насобатты яқшы кымасак, а кто нам нужен вообще тогда? Конечно, айықты кім беда. Біз өзіміз кейм тогда? Бізге туыры мақы? Естественно. Хаммы біласым біла, нама позиция көт оған? Хамамас именно мы нашу обидчигле, так скажем, да, хафа булле. Хафа булле. Да, хафа булле. Да, хорошо сказал. Уле кутуш, ожидание позиции с гутуга. Хич хачон зур дустым булешене, ёки там зур айолым булешене, ёки зур акам булешене кутмейле, да. И сіз авал узингіз зур угол булин. Зур ука булин. Зур ука булин. Зур дуст булинг, тайор булинг, шунар сана биришке тайор булинг, шунар кин одам топлад. Бирме, оно обумеде, бирмастан топу обумеде. Ама нарса, первую очередь, узингдан чихад, бириш керек. Шун шунам тожиларда бірге бор, джигар, дигар дейді барбір. Да. Да. Улема, просто бұл гаплашканымыз жүрен көпчілікді болуды. Енема, ешірмадым кан кейс, мысол, айтепанды. Ya, i juda ko'pchilikda ham shu muammo. Men atrofimdagilardan ko'raman. Shuncha o'ylayman, kim bizni ko'rib turibdi? Hisob qilib qo'yasizlar. To'g'rimi? Endi bu temaga aka. Gapirsa gap ko'p. Gap ko'p, kitob bilan bor, har xil. Bo't, siz shak qilsangiz-u, sizga shak bo'lmasa, bunda nima deya olasiz? Yana bitta shak qilish kerak, yana ikkita shak qilish kerak. Şu yarasını boku, razdavit kılıp, yırtıp, şu gnavlanan cöylerin soru oluş gerek baka. Ты вообще охренел, блядь, сан кимлэн габлэшет, пони, ищинан чихар пуни, ма, окей, окей, там, улин, там, этот. Да, хорош, манга, не то, короче, ох, мэп, ты, ма, не то, склэм, узым. Ёрлэш керек, ничего плохого нет. А то, ингель булады, бір-бірінің көңілін топады, бізден нема қолады. Яқшы кәп қолады, бір-екі ауыз мейхір ли сұз қолады, бошқа іштіме қолмайды. Шынаға? Газавай тұрға ұрсақ бірдіңізі. Май, ұям майлы әке, мағасыз кептен әрсан айтам. Көргамысыз, ең ма? Ақы ұқыры бір-бірінің онайны деп сұққан әкі қолан көргамысыз? Ненависті ошып кеткенден ме, ақылы үмін. Йоқ декіден ме? Атсустесіден ме, үмін ме? Бұны білмадым. Декіден ешкенім ам ек, көргенім ам ек. Ешкенлі бұлса, бір-екі ауыз өзі қойылы. Май бір-екі ішті бапше мұраш кеп қойым. Келің мана масалан. Дөстілер қағыда кәпләсіздік. Әні берді қатты бүгінсіз, менталитет бошқа чауызгені. Дөстілер қанай?
Qaysi millatlardan do'stlaringiz bor? O'zim katta bo'lgan do'stlarning hammasi yo'q bo'lib ketdi. Nimaga? Ular shu dinozavrlar paytidagi bo'lgan edi, shu dinozavrlarga qo'shilib qarz olib, hammasi yo'q bo'lib ketdi. Munosabatlar ular bilan qo'shilib yo'q bo'lib ketdi. Endi hamma o'zi bilan o'zi avolasi. И do'stlar temasiga oldin Ukrainada yashagan, hozir Ispaniyada yashaydi bir jo'ram bor, Kole. Balidagi ukam, Avzal, u ham o'rtoqlik bo'lib qolgan. Вот. Boksyor bola. Shu mening do'stlarim endi ikkita ukamdi. Kimida Achilles bor. Qo'yib yuboraman. Mana shu davom mening do'stlarim. Katta bo'lgan sari hamma narsalar выгода, интерес, тема заговорчик и так купля. Приоритетлар бойшов, да. Да, приоритетлар бойшов. Инде маса с душ не умею, маса с манга акет, с манга сердош, с манга бойшов устос. Ютуб тебе пахат. Инде ушано узы купнарсага взглядте, я не там купнарсага и он дашище, хотя там курбшишке сабаб болды да. Поэтому я безумно благодарен тебе, Акер. Мауну Ульганым че не забуду. Ким бор ян дусладам? Чукур болла. Интересно ланга. Чукур адамла блан дуслашиш. Чукур инда кайсы манады. Хар тамамламы чунган. Хамар арсасы бор. Узыгы тэнч. Бутаса? А? Влад Бутасов. Бу уже инде ока. Бу, ана она мен вадиде. Бу бизе туртинчимиз да аслида. Чунки Махсул ортак болуп, Махсул сындашы басылды. Ки Махсул медицинский окуушка келип тери кеткенден кийин биз билан калды. Мен билан калды. Мен уже уйланып, ойлом билан, ишларым билан болуп кеткенден кийин азыр Шазод билан. Азин мана оғлым қатты бөлепті, Тимур. Тимур қатты бөлсе, кен Тимур бұл ауырта бөлемді. Бұл шетті кәрекші. Дүді. Гап ел. Қачан дамын үш кетамыз, ойлави? Росты білан, ұшы 2-3-ті нәрселі бар. Шүне-шүне қысақ, 10-ші февраліге сұрсақ болады. Февраліге? Да, 10-ші февраліге. Как раз Макс 5-ліде қайтады. Инде ушунча катта нарсаны просто чекеге чыгып кетип, чекеден телефондан контроль кылыш. Бу биринчи очередьте бизнеске нисбатан неуважение. Юрдагы сотрудникелерге нисбатан, ну, так никто не делает, да? Хотя бы там болушубуз керек шет. Примерно 10-чиге? Да? Планируем. 10-чиге, ойлайм. Худда хохласа, да. Балачаларны чтобы и у тебя, у меня все получилось. Борпиламыз бурайлама. Но ты знаешь, этот отдых сиз билан маники эмас, болачаларники. Я биз шунчун. Да, кейин аёлларники. Шунчун? Да. Бору бир кыяштан энергия алып келишимиз керек. Кейин нима кыламыз энергияны? Ишлаймыз кейин. Точно. Конечно. 100%. Хозир мана ошо темага иш темасы келди. Сизнинче 23-24 йил. Қанақа бизнеслер білан шоғыланған мақылыңыз. Потому что, оз ақырға жайты сауылымын. Чүнке сіз интернетті отды имзо, өке розыгрыш, интернетті билет сотып, интернетті реклама сотып, да? Диджиталды пүлдам топтыңыз, бәғді авиакасса ғуш. То есть, да, традиционный бизнестен пүл топтыңыз. Опыт огромнейший, да? И круг общениңіздегі одамлайым сол миллион-миллион долларлығы чоғынал ұшқан одамлай. Ана үшін әрсенің құрып шығып айтың, нема мұлай шоғылғаныш керек. Ені көп бизнеслі спросқа қарап қылынады. Мысал, немаға спрос бұр, үшіңі қылыш. Бірінші шу, бозорда анализ қылыш керек. Масалан, қайсы темады, осы дәлі өреме. Қозы, долгосрочный бизнес строит қылыш қиын. Чүнгі настолько тез дүнио өзгер япты, у сіз құрған бизнес моделіз бәлкен эффективне болады. Чүнкі манымче дүнио үш ілі ішіде кардинальны өзгеріп кетады. Шүн үшін здесь и сейчас яшашам, бизнесам, ойламан ке хозыр
kuchi paytda qilish men o'ylayman to'g'riroq. Qanaqa biznesi? Qanaqa biznes? Ну вот o'zingizda направление aytasiz. Давай keling, manikini olamiz, bo'lish tushuntirishim osonroq bo'ladi. Aviakassa bor. Hozir tur agentstvo ochmoqchiman. И вот biz o'zimiz uchamiz, да, misol. O'shani reklama qilib, u yerdan ham qanaqangdir baribir endi любой qilinadigan ish biznes pul topish uchun bo'ladi. Xuddi shunday sizni ham sferangizda, masalan, hozir o'qishga o'qib kiryapsiz, tayyorlayapsiz, a? И yana dalcha qanaqangdir shu o'qish shu sistemada qanaqangdir yana направлениялар qo'shish, o'ylamak shu bo'lib to'g'riroq bo'ladi. Chunki bir kelgan odam sizdan hamma uslugasi bo'lsa, masalan, sizni услуга широкий бўлса, ҳар хил направленияда келган одам сиздан барака топиб кетади, кўп ишини ҳал қилиб кетади, мисол. Да. Худди шунақа бизнеслар ўйлайман ўзи бўлиб так тез ривожланади. Лекин ҳозир имконият, мисол, кўпчилик айтади, кризисда бизнес қилиш хато, мисол. Кризисда одамларда пул бўлмайди, лекин мен бошқача ҳисоблайман. Кризис бу имконият, бу хаосда, бу қанақандир яхши бизнесді ұшылап кетшіз мүмкін. Масалан, сауылайына бошқа чорақылы берамын сізге. Рустам Рахмонов авиакассасы месной точкалары хамасы 100% бұған. У точкаларының иконы максимально развивает кілгансыз, турлы қушылған. Хамасы пүл топы өтіпті. Сізді, допустим, ене қанчы дұрып, там, от дейміз ол бір, 2 миллионға яқын пүліңіз бар. Қайсы темаға тықып, тестируйт қылардыңыз. Үште теманы айтын. Үй-жой, бұл хамаға керек. Определенный момент мен ойлап қарасаңыз, жүрген көпшілікті үй болмаған, кімдер ижарада яшаған, бұны хама ойлаймын ки бошты өткізген. Бұл тема актуальный болады. То айтады ғой, қияматкеше стройка болады барыбір. Шу направленияда жүрген көп ішлер бар. Біріншісі үй-жой, екіншісі азық-ауқат, үшіншісі образование. Шу үшті направление бойынша любой бизнес қылса ойлаймын ки жақсы кетеді. Мен чүнгі... сіз кеше раз гәпіңіз болды, уй-жой депсіз, көплі түшінады, то, что миллион-миллион пүл керек, там, уй олыш керек, уй жараға беріш керек, екі уй сотышын сдавайт қылып, кейін пүл топш керек. Нет, масылыға айтаман, то, что мана даже YouTube каналымды та видеоем болды, 2020 ел, или 2019 адашмасын, 2019 қанақы бизнес туралары бұл шоғланыш керек, деген видео қызама, шап айтты, 7 минут, 6 минут. Прогноз, короче. Да, да, да. Еще поэтому узумы видели нормальный какой-то хемма. Ородан, че, килю, туми, кими гермекин чил, очень куру, хайрон холдом. Здесь? Да, еще поэтому мы самокатлы на этот канал. Самокатлы булады, интернет-магазин лега харакат клеили, оз катта-катта платформа ла булады. Интернет-магазин була самокатта айт канал. Икита. Еще нарсалы отты, хакаттан. Но, озы купли 600 мин, 700 мин, 1 миллион гочи пыль егіп, шаурма гочи ойлы ерады, да? Зекле бизнес десе, шо только оқат... Шаурман дұр. Да, оқат орқали пыль қылышы елуіні бірінші ойлап күрішады. Нет, дұсылы, хар дөймам оқатты пыль көпмаз, да, оқат көп егілады, особенно біз халықлады, жүддеем көп егілады. Башараны қарайын, ши еді. Ман, не помню, когда я последний раз был таким толстым, маза хлеб маузымам. Сафар балеге борсам, хрбиш маз, 32 бөп келамады. 145 келу. 145 көйрамы. Нафақат оқатты пүл қылышы өлі. Но и мана шо уй-жой темасы дегеніңізге бір орты чотке зур выстрейт қылынған телеграм канал. Екі там сайт, екі там агентство квартиры ижараға қызмат курсы тетген өзбекілер арасында көрмады. Йоқ. Йоқ. Некен спрос бор. Миллиард. Спрос бор. Миллиард спроса бұрады. Шынды ойлалы бор, туркші ойлады ешеді, туру ойым квартира қылдырады. Туру ойым шықшып етішке тайырды. Елі шынды ойлалы бор, болалы, регистрация қойып, баласының регистрация қойып, шы ең білді садикке, мактапке беріш керек. Куплы бор, бенежілістіве, РВП оға, үлі бір прописке қойышке жой қылыш керек. И мана шу нәрселі бойынша қызмат көрсететін жой жоқ. Историяға қоядылы, таянч, паянч, әрқыл каналыға жазадылы. Шынша нәрсені İkide bola oturup, prem sisteme göz olup, kayırda spros bor, kimiz davayt kılıp, topup, bitti yakı yığıp, önünüzden minisim, önünüzden minisim, yakı önünüzden 2000, önünüzden 2000 pül topuş yolunu koyganı kurmadı. Siz uyucu teması ki, ne bize açalım, milyon milyon pül, bitti telegram kanal bulan, milyon milyon pül kısa buladı.
Но это михнат. Это хам уй топширетконга хизмат курсатиш керак, хам уй хидиретконга хизмат курсатиш керак. Да. Но уни илоджи бор. Мана booking.com. Яна битта кайсы бор эди? Европанын эң каттасы бор. Бүтүн дүйнө боюнча отуруп арендовать кылып жана бир айыңыз кыла аласыз. Шуга окшойт. Booking көп нималар? Жок, ар кыл платформалар. Ана şu направлениеде бул кыса болады. Это болды, 3-4 проблема бор мигрантта. Мазе инде бу нерсе айтканда көпрөк Россияда жүргөн болган. Хамма мисал, хамма нима хайп болсо, шонга барып опшуп, шонга пул тукады. Да нет, хайп зачем? Тулуп атып аяк астыда. Туурумбу ахо? Жүдө зур чётко организовать кылынган, там штатыда 300-400 курьерлердин контакты бар. Бир доставка службасы жок. Бизде мисал. Ну, оцифровка кылынган, ясалган приложение хакыда гапырмайбызбы? Да, да, да. Понимаешь, приложение хакыда гапырмайбызбы? Хаммасы ноут деконструкцияда ям терип иштесе болады. И, конечно, а шундан башланады. Конечно, любой бизнес хоть. Сиз качангача кагаз ручкада билет сатып пул кылып жүрдүңүз? Сизге эч нима халак берген жокпу, туурабы? Жок. Камера система кириттиңиз, ошо топөйгөн пулуңуз İki para var gösterdi. Oğuz yine sisteme kırk yüzde yapıyoruz. Belki üç para var gösterdi. Kanyasına. İşçilerine o son buladı. Da, istesinle. Şuna kayalım. No, ucu bundan kengi bizneslerine kareyim bana. Guşu açtığınız. Her güllü günü, her gün. Görüp açotlarda bile bulmuyorsun. Avtomatizirin diye. Sisteme var bir yakışı. Buna kadar bizneslerine yani var bir hazır. Liboy biznesmenin oladık olursak birde. Yani özümüzden kengenler. Жүрөм көпчүлүктө бизнеси не автоматизированный. Просто на доверие, да? Шунака иш. А унакада бир-бирден факат гумон болот да. Мисалы, иккита партнёр иш кылса ям, кимдир пул тикади, кимдир мехнат кылады, лекин экөө тарапта ям гумон болот. Ана рахмат. Айтады, бул пул ийапты, жоки бул пул көрсөтмөйапты, канакаңдыр отчётта деп. Өртөдө агар автоматизированный система аткы полный пулларды ассифроват кылсайлар, Böyle, normal desem, ortadaki şartın yok oladı. İyi biznes kılış o sonra böyledi. Köpçülük ayırtadık, şerikçilik de hiç kıpırmaydı. Ne var o, şerikçilik de hiç kısa yakışırı o böyledi. Çünkü hamma özünü, funksiyasını bacaradı. Bu cüleyem zor. Tak işte o şuna kadar. Şerikçilik de hiç kıpırmaydı, bu indi pas kuru verildi. Da, da. Biznes hança katılaşıp bitse. Çünkü şerik kıpırmaydı. Çünkü şerik kıpırmaydı, sadece direktörü taşkil topladı. Partnerle. Usiş her dönem Прикинь, как ушли, кучай бус, что ли? Да, да, больше чего же. Сила в партнерстве и в единстве. Чунги, и кто ушли, там, брлеса, а ты такой, так алла-калла, и так алла-махалла, да. Чунги, и лоджи борча хозу, что на ка момент, брлешилер, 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 хозу брлешилер вахты, да. Чунги, канчалик, брлешилер, брлешилер, усилит хсейле, выживать хлеш, чунчалик, осонок был. Да. Bu normalde. O zaman biznes temasıyla yaklaştık. Siz uzunuzu, fikrinizi, videonuzu ettiniz. Ben uzunumu fikrimi ettim. YouTube kanalına mağazası gelme deyilsiniz. Şimdi YouTube neydi? Karayın. Mesela siz в любом случае bu sistemi düşünüyorsunuz. Nasıl oldu? YouTube yapılsa yani alternatifini başka bir platforma geldi. Уже зрителям шу платформа готады, сизам блогерский фаулиятызы шу платформа готады. Барбир, рано или поздно, барбир шу сизы таныган одамна каналызге дүч келады, подписаться бөлерады. То есть, бұндан ойлаймын ки замарачырса кылмаслык керек. Хозыр альтернативный вариантлар, мана бүгүн икөөбүз фестивалда эдик, Яппи, Рутюб уже рекламируется бөлеп. Хозыр шу кылатын контентларды просто Өргенім жойлатып кетерсіз, ойлайман ке, нормальны болады. Өлі қайсы өрвенді реклама қылып, әкі, өлі өлі офлайынғы түшіп келді. Да. Өлі өлі түл беріп, фестиваллар генезават келді. Да. Көп адамдан бір жөге еғепті. Самы қылам, движение бор. Да. Қайырда движение бор, өшерді реакция бор. Қайырда реакция бор. YouTube маңызды дегенімге, яна бұл тарапын сұрамақшымасыздан, блогер боламан, яки бір нәрсені снимать қыламан. Деп қолыға камера алып, юрган болла көпті, харакат қылып. Их миллионы. Улы афсус ки, өзбек ютубыда Чингизге оқшаған адамларға дөч келіп қалады.
это очень опасно. Потому что без яшлыга яхшия влияет хлышмыз мүмкін, и ямона влияет хлышмыз мүмкін, да. Я считаю, что чингызга ошаган адамды социумда опасный адамды, да, бля? Угу. Понимаешь? Эн билмадым, а чакырудым, кем агар чингызды билса, сол телефон номерла мурожат кылыла, подкастка өтүрүп гаплашсам, мага кызык, да, мисалы. Эмне үчүн мунака болуп кетти? Гаплашып өтүрмөкчүмүн, бир кишиден подкаст кылмокчумун. Желанием бор. Кем билсе, подкаст чакыраман чингизди. Агар чингизди өз көргөтүрөм болсо, жок шу жойну кесип таркатыңыздар, TikTok'ка ама жойго өз көрөдү. Подкаст таклиф кыламын. Пул берсеңиз, кин келемансыз, пулан берасыз мүмкүн. Эн агар фикрин эч үчүн майлы берген болардым пул. Эн предел разумны. Мунака космический сумма жок. Баягы мавзуга кайтсак, балаларга опасно дедим ко. Қанақа контент, қанақа контент біз YouTube аудиториямызға, яки өзбек YouTube-ге жетішмейді, не хватает. Міне, качественный контент, качество дегенде, нема, өнті камера емес, ішідегі мағзы, да, мысалы, нема үшін субъектив бірданғы бум, да, бірдан хайпта. Ол реально, мысалы, қар бітті видеоролик үшін, ол жүрем көп ішлешеді, мысалы. Арбитта деталіні дәработка қылышады, арбитта кадрды, арбитта гап сценарий қылып елышады. Вот қанчалік сұфатлы, качественный контент көсі, одамлаға шүнчалік, ну қанай, йоқады, определенный қатламыға. Сіз өзіз кім білен ішләшке тай оқсыз. Сіз өзіз қанақа аудитория бөлшіні қоқылайсыз. Сіз өзіз определит қоласыз. Сіз қанақа әңге контент берсіз, ұша контентке, мос аудитория оласыз. То есть, сіз айтқан айтшыңызге оқшаған контент болса, шынақ аудитория оласыз. Бизнес қойд, канал үртсіз, шынақ аудитория оласыз. Ну, қарқылда ма, мысалы. Шүнчу, өзі қылатқан контентізге болық. Сізам айтыс көмені көп блогерлер чықы апты. Желанияны өзі кам айыпты. Мысал, именно блогерлікті. Просто да, қоқылайма, ма қыламан. Бұны өзі кам. Бұ етмейді бұ. Мен өзі кәм. Шүнің жүн, да, мысал, көпчілік қоқылайды бөлішті, көпчілік қоқылайды популярны бөлішті, көпчілік қоқылайды, мысал, блогерлік, ну, осы он дейбам ойлашады. Вот сіз, қанча вақт әзіретасыз блогерлікке? Хазы көпмаз, чүнкі, хазы көп сеңге қымеймыз. Хазы бана... Именно шуғылланған пайтыз. Якады. Көп вақыт сақылайыз. Жүдейм. Да, жүдейм көп вақытты е орады. Яңы каналы елге қойып, яңы контент, бошқа чүрімінде ішләшіне әттім бар, потому что ма психологически сіз айткенде понял то, что яқын кәчі мана шу курсланы ұтмағаным че обучение, қатты-қатты сен қылыпген барлабылан ұтырып гәпләшіп, миллионны аудиториясы бар, қызлы, шу балиды ешеткен блогерлабылан ұтырып гәпләшіп, чүшінген пайтымды, понял, что ма ұзымы аудиториямылан камера арқалы 9 yaşdan 15 yaş keçə bugən bolalarga nisbatan münasibət qılan ekan da. Xuddi şunu da. Da, i şu hesabına gələn adamların uruvini, dil biləş yoki dünya qaraş biləş nəməsi şunga mos. То есть совсем дети, совсем не понимают, совсем не разбираются. И манго засал yuqoriroq auditoriya interesin. Mana Abbos videolar qilibdi, content qilibdi. Zaman vayl bir sığur qatma qiləyibdi, bordum rik ofislərə gə, dərs qələyib qəndə, xarab nəblidat qıldım. Abbas indi püllop çıx qursatadı qın. Zaman vayl bir sığana şünçə püll çüşdü, aborotum inçə, aborotum inçə, xəy aborotta d***na pribil tə skoka. Другой же вопрос. То есть мало кто-то понимает и... Сколько маржа? Да, маржа, прибыль какая чистая. Ушақыды гап юк, и поэтому пүлге қызыққан аудитория, ошқа тұрға аудитория. Маған босы терген аудиториясын борып көріп маза қылдым. Да? Жүдем интересіне и бізге керегілі бұған аудитория көпаға ерді. Да, да, естественно. Чүнкі видеос үшінге болды. Да, да. Күл үшінге, фағат дивизияне, товар олд, сот. Бізді көпчілік қызықады, олды сот деге. Да? Леген ұнан ташқары бар бір, яны бошқа ерналышылар болды. Өзі айтқанда контент қылышкеді. Цифрование.
именно бизнесді рақамларды көрсетіп беріш. Сол, любой бізнесді анализ қалып, бұнақ канала ең, қыса бөлады. Бұл огромный институт мұны осайыз. Біз бұл пайдықайша, сіз қанша пут проделылды, мана шо именно бизнесді ацифроват қылышке, именно шуны сонларды көрішке. Түгәткәні ғой қалай. Қал түгәткәні. Бұл институт деп па? Шу институт хақыда видео ең. Хотя бұл жүдеген мұхым нәрсе. Важны бизнесді ең, вообще ойлады ең, қамат жойды мұны осайыз. Шуны жүн, агар шуны ақ контент қысайыз, майлы ұла 10 000-те бөлсен. 100 000-те мас 10 000-те, но качество лучше, чем количество. Естественно. Шуны жүн, ұяғы өзге болуымыз сол. Қынақ контент қылас, шуны ақы. Біз Шағзат бұл ұтырып гәпләшкенімізді, ұқамылан ұманға бірікті нәрсәлі тұғырысты сұрайды де. Бана бұған дешіледі, бұған дешіледі деп. Ма ұңға ұзын тараптан түшіндіріп бір ама. Кей ұманға айтады. Біласа, ма үшін нәрсәлі ма финансты, пүлді, еке мұны административны расходты, еке бұ расходты, переменны расходты. Ма үшінде отражаться қылынады деп мұхокама қыламыз. То есть ұ келедіген пүлі полностью бөліп полкаларға системаға соғылған өзінің инструменттері білен, аман бошқа тарафтан білен. И айтады отырып, блин, слушай, агар яна камыны ұрғансақ, отдел продажды четко выстраивает қылышы, и продукты доработать қылышы ұрғанышымыз керек. Потому что... Сфат. Да, потому что бизнес олдты, китті тұрады, да? Үште кит бяды, үште кит бяды, олдты китті тұрады. Это, что начина маркетинга, продажи, продукт, сервис, администрирование, управление, то есть там все олдты кит болады. А на что олдты китті органып чығалы, бізді өзі турттасым органында халос. И қоған кітасын біз вообще кірет органымыз амы, халы бошлаганымыз амы. Потому что не дарасли до этого, может быть. Біз енді тупо оқышпылан шоғырланғанымыз еуді, аке. Біз әр ел біттасын кіртамыз, сезонды работаем, зарабатываем. Кіртамыз, работаем, зарабатываем. А сіздерді сезонны еш? Конечно. А, сезонны. Да, да, конечно. Сол бір елді уникой бұсы, и любой бизнес әмшінде, бір елді уникой бұсы, етті саққы зарабатывать қылынады, үшті рой. Нам олнады. Ё нолге шыланады, ё минуске шыланады. Да. И еші үшті рой бұлып ташаш керек елге, и арада дамолып-дамолып шылорыш керек. Бизнесменге бір ел асылды кам. Фин моделі құрамыз көм сол, да? Бір елге біз немеш қымақшы, қанча вручка қымақшы, қанча клиентке қызмат көрсатмақшы. Әшінің ойма ой, хафтама хафта, күм-күм болып чығамыз. Хар күмішке кеген болады, қаласыда, экранада цифра бор. Неште телефон қылыш керек, неште сатыш керек, и қанча пүл кеч құрын болыш керек. Екі күм пүл пландагде болмады, уже все, хамы иғылады, нема болепті. Чо не так, короче. Что не так, кто не работает, или кто. Бошқа илоджи ёх. Чуқырсул чынағы. Сіз айткен нәрсаны енді біз охыргача обор елек. Урганы түшіндіріп, сол компания бошта машин еді, 3 елге машинча рос. Рос енді 10-20 мин доллар масы, өте хороший цифр. Прикольная юнитика. Да, в любом случае, айтай панк, мана шынақы направленияда ёх. Институт, мүне олай деген бөлсәк, өзбек аудиториясын ешеді. Институт или YouTube канал. Батепанка, именно бизнес қымақшы бөлгенлер үшін жүдеем керекли инструмент. Тот жүдеем прям керекли инструмент. Чүнкі хақатан көрес қанча пүл ішілі әпсіз, ха одан емаз. Екі дәфтарге өзіп, одан бар бағдашады да, одан зұлты бар бағдашады. Ахамын арсаны компьютерге қойылғанды, бұл үже четкі цифры шығады, аналитика, ахамын арсаны. Так что, жүнақы контент қылышыз күтіп оламыз. Бұл мұқым. Бұл маң. Вообще, агар иложі бөлсе, шынаға бір академия өтші керек. От именно направление академия. Просто бизнесменлер бұлан өтіріп, хар бітті бизнесті, фин моделіні қой береш. Масалан, чоқынан ке бошқача сал. Да. Мысол, пекарыны ке бошқача, мысол, услуга бошқача. Хамасында ке фин моделді адаптируйтіп қыса бөлады. Шынарсаларды көрсатып, бір институт қылып, одамлар бұлан еғылып, жұрсан мұхокама қылып, видеола қылып, одамларды до и после видеоларын көрсетіп кетсе, ойлаймын ке, мошник қандай. Принимаю, как ұстазы досы деп. Бөлі. Қазой, яқшы тема.
Естественно, аудитория да пульбор. Пульбор аудитория подтягивается сізге. Чунки уларга керекли инструмент бераз, и они готов заплатить я уже, за это. Уже, я тебе скажу, Ака, да, ты прав полностью, что аудитория нахранится только чунган, осознанный пульбор, и пулюны вахтаны ценит хледган адамлы кретат, да, нарсан? Да, да. Чумаган, рорадма зур бизнеста юрма, пультоп юрма. Да. Хотя минус кетят кону изгульма, слегам, окей. Да. Да, но мы уже, ну, поначалу финмодели ходят к нам сюда, поначалу были больше так собрания, да, утром я уже пизгану сюда, понял то, что из позиции голода, он говорит уже у колорамата четко то, что, окей, поначалу нам брен из позиции голода, ничего нету, надо делать, работать, пахать, амасану брать. Хамас выигрыш керек, хамас шахарга, хамас университетке, хамас нымага. А мне кинули просто олымды список. Мана бізді ключевой шахарларымыз, ключевой университетларымыз, ключевой блок келеткен аудитория. Бізді уже бор модель. Бізге хамас жой выигрыш шартмаз. Біз машин направлены күчетірайлик. Машины қылайлик, и упору машақа берелик. Все, болжышка, бізді ішнәрсі керек. А бұдан қанай көрасылы? Ака цифры не врут. Конечно. Цифры, цифры не врут. Конечно, конечно. Шунчу абсурдовать кыганак, хама нарсы көрлады. Көрнады прям. И развитие нем вемалы көрсе болады. Да. X, X, хар ой, хар ой, хар ел, периодта канча X болады. Бу удобно. Ким уже бюлдан худа халасы ният бор творит хылыш. Творит хылыш, енді бу шошын мы нома курсатмақчы біз аудиторияда. Наманы ким гапы, ким нашитым, а, Илмурат ака Хақназаров. Охырғы концертын көрдім. Да. Бля, кайф қалдым ака. Ман бор дадамға қой бердім. Дадам, ма, Мақсуд шағызу отырып бір. Ярым сауатыры көрдік бошын. Маза қылып күлдік, біз кейін орлы кеттік, ғамызлар көрдім. Үші ерді бір нәрсәні сіздім, он уважает ұзына аудиториясына. Зрители уважать хлад. А зрители надо уважать. Конечно. Я Нарсана Блярдом, но настолько осознанно четко, что Назаров чем-то берет. Плюс потом она будет Чингиз Гошага, тиктокер, выходка халяткомодам, да? Он должен себе отчет давать, то что экран у трафа, да, и чувство туриста, бишминта, турминта, цифры труд, да, прямой эфир курит комодам. У них да, сакази шарлик, мой шарлик, более чем, больше мукун, да? Понимаешь? Психический травм да, сразу. Да. И вроде так уважать хлада аудиторию. Вот да. Возрыгу пойдет, еще нарсаладан кипчихып, аудиторию уважать хлеб, вот прям творить хочется какой-то ценный нарсаладан берешь. Че, фоно подкаст сиям, бринь сонны, Эльмурат Хақназаров помогамыз. Кем көрмегамызы, бана дуста чықты, шашны бос қоясты. Ма, көрді, маза қалды. Да. Особенно на ол. Катта сольный концертыны бошы да чықып еғылау орган жойларын айтып берген көп. Мой шу концерты очып көрдім ашу моментті. Ашу моментті. Да. Тамам, бізі подкастымыз тугайды. Да. Хозырча, қоғанны, деңіз бөйді, писоглы оты бекомыз. Да, холасы. Біртадан қана қаңыздыр, напитке, напитке ішіп. Подкаст қаламыз. Нема дейсіз? Қалдық, келіштік. Бөлі. Қатты рахмат. Рахмат сіздің көйгеніңізге. Хамалаға әрінге қайыр, қатты рахмат еді бұрларым үшін. Сау бұлілі, омон бұлілі, қоты қонланып, кечірейлі. Шына қады әсілі. Өлеймен кім азақ әділі. Просто бізді дүшевініз сұқпат. Өткірілі аңшадан бері танышмыз. Әні сілаға йоқты Шөрден бір нәрсе айтым оқшы ма? Сіздан подписчиклерге, қанақа әңгіліп тозы жест бөліш керекті. Масалан, 5 тиш, 10 тиш, бұл әне өз қарайсыз. Ең зөл комментарияны таңлап олып, өзіз үшәңі күл берасыз. Касарлиге, өке, қабіркті муамоланы ортаға қошыпмаз. Үші 10,000 нөмі үшін керек. Ким зұр, оригинальны, или өдейді? Одди ва чоткий коментарий осы, шоны картасы таша берамыз умей. Бәлі. Боладын? Йозиле, фикрилерді коментарийге ұқып көріп, өзіз талап, өзіз нымақы оғырас. Келдің. Шынақы, рахмат. Сізге рахмат аға. Подкаст үшін, өлеймен көп, көпшілікке фойдали
temalarda gaplashdik. Rahmat ularga. Da, sog' bo'lasizlar. Sog' mana 2 bo'ldi. Biz esa podkast tugatdik. Yaxshi. От души. Зур поездка был.